Merhaba Hüseyin abi, hoş geldin. Merhaba, hoş bulduk. Araban uzun bir süre bizi takip ettin. Uzun bir süre aradın, randevu almaya uğraştın. Evet. Mutlu sona ulaştın. En sonunda. Araban bitmiş durumda. Bizi Kısmet bu yineymiş. Valla arabalarımın sıkıntıları vardı. Ondan sonra ben de işte YouTube'da böyle video bakarken senin videolara denk geldim. Evet. Daha doğrusu oğlun konuşması dikkatimi çekti. Arif Usta'nın. Arif Usta'nın aynen. Konuşmaları dikkatimi çekti. Böyle baktım dinlerken falan hem takip. Uzun bir süre tamir takip olan- ettin zannediyorum. Hem tamir sürecini anlatıyor hem konuşuyor falan, böyle bir terapi gibi geldi bana. Hoşuma gitti. Evet. Ondan sonra takip almaya başladım. Zaten arabanın da sıkıntıları olduğundan. Kaç zamandır bizi izledin de buraya gelmeye Yaklaşık- karar verdin? Yani yaklaşık 3,5-4 sene bir müddet izledim. Evet. O Bu süreçte de izlediğin süreçte bizden ne buldun? o sürede de mesela ne buldum? Mesela her şey şeffaf. Tamir ortamında ne yapılması gerekiyorsa olduğu gibi anlatıyorsunuz, yapıyorsunuz falan. Böyle bir de işte Arif Usta'nın konuşması falan böyle baktım, hoşuma da gitti. Terapi gibi geliyor. İşçilik çok güzel. Yani bir şeffaflık, dürüstlük de var işin içinde. Teşekkür ediyorum. O senin güzel görüşün. Ondan sonra ben de işte ne yaptım dedim, karar verdim dedim arayayım falan. O 3,5-4 sene içinde 2 defa 3 defa aradım ama randevu boşluğu yoktu, doluydu falan. Kısmet bugüneymiş artık. Bir şekilde ulaştın tekrar diyorsun. Uğraştım bir şekilde. Bu ara karar verdim, arayıp randevu alamadığın süreçlerde başka yerleri araştırma yaptınız mı? Yok, hiçbir yere aramadım. Anladım. Tek kafamdaki yer buraydı. Sürekli Buraya yaptırmak istedim ve Ha. bir şekilde burayı boşluğunu bulmanın peşine düştüm diyorsun. ara işte hani mesela atıyorum randevu boşluğu olmadığından dolayı ne yapıyordum? Ara arıyordum, hani bir yokluyordum var mı yok mu diye. Evet. En sonunda kısmet bugüneymiş. Alır. Evet, araban geldi bize. Evet. Şikayetlerin ne için geldin? Motorda yağ kaçakları vardı. Tamam. Aşırı zaten. Yağ yakman vardı. Evet, ilk baktığınızda da motoru Su kaybın vardı. Aynen, su kaybı falan vardı. İşte pistonlarda sıkıntı varmış zaten. Siz Evet. de söylediniz. Şimdi arabanın motorunu Zaten söktük onu da biz, gördük. açtık. Aynen. Motoru indirdik, pilav gibi dağıttık. Piston, sekman, yataklar, anakol yataklar, yağ jetleri, subap kaydı, subap lastiği, Evet. dış aksamdan turbo, termostat, devir daim, zincir seti, üstten iticiler, horozlar, eksantrik milleri, ne gerekiyorsa araç tamamen motoru dağıldı. Evet. Revizyon oldu, su boruları, su hortumları, egere hortumları, bunlar tamamen değişti ve motoru toplama aşamasında videoları vardır elimizde, yüklendiğinde izleyeceksin sen de nasıl bir işçilik yapıldığını Bana görüyorsun. atmış olduğun videolardan ben ufak tefek gördüm onlardan. Parça Abi aracın en son sesi bu şekilde. Umarım beğenmişsindir. Arada fark var mı? Getirdiğim zamankinden çok daha farklı. Maşallah saat gibi tıkır tıkır. Elinize Yani sağlık. aracı test sürüşüne çıkardığım zaman debriyajı inanılmaz pamuk gibi oldu. Onu sen yolda da göreceksindir. Yani artık arabandan keyif alabilirsin. Çünkü ben Corsa C'ler arasında bu arabadan çok keyif aldım, bilgin olsun. Evet, ben de aynı sevdiğim araba zaten. O yüzden değiştirmiyorum da. masraf Zaten diye karar sizi verdim. de keşfettikten sonra buraya getirmeye karar verdim yani. Teşekkür ederiz Aynen, abi. takip ettim. Yoldayken zaten kullandığın süre zarfında bizim notumuzu vereceksindir. Videoyu paylaştığımda da altta yorumlarda seni Şimdi görmek biraz istiyorum. önce Hüseyin Bey gördü. Buradan değiştiğimiz halde yakıt kaçırıyordu. Bir daha değiştik gözünün önünde. Kapağın lastiği tıkır tıkır ses yapıyordu. Hemen bir tane lastik bulup taktık. Harici Ses, tıkırtılı aynen. sesleri ben sevmiyorum. Arabanın kendi asıl olan sesini istiyorum. Şu an için her şeyimiz tamam abi. Şu an mükemmel. Elinize sağlık. Teşekkür ederiz abi. Güle güle kullan Hüseyin Bey. Abi yol her zaman 1500-2000 bekleriz. kilometre sonra yağ bakımımız var ve araç yapılan yerlerin kaldırıp komple bir kontrolü var. Tamam. 1500-2000 arası geliyorsun. Tekrar bir kontrol edelim. Yağ filtre değişimi, kaçak göçek var mı kontrollerini yapıyoruz. Yaptıktan sonra bir problemimiz varsa, hatamız, kusurumuz, kaçıran yer varsa biz yapılan işin arkasındayız. Evet, evet. Yaptığımız işi beğenmediği sürece olmadı diyene parasını iade ederiz. Olana kadar mücadelesini veririz. Zaten Mutlu edene kadar çalışmaya çalışırız. gayet memnunum. Gayet iyi olmuş bence. Güle güle kullan. Güle güle kullan abi, her zaman bekleriz. Çok sağ olasın. Teşekkür ederiz.
videomuza başlıyoruz. Aracımız Opel Corsa 1.3 CDI. Bu aracımız Hadımköy'den Adanalı bir hemşerimiz getirdi. Recep Usta, arabam yağ bitiyor, yağ koymaktan usandım. Hem akıyor hem bitiyor. Hem akıyor hem bitiyor. Arabama ne gerekiyor yap. Arkadaş dedim, motorunu sökeceğiz. Motoru açtıktan sonra nerede aşınma var, nerede yıpranma var, nerede kaçak var, bunları yapıp revizyon, rektifiye işlemini yapıp arabanı sağ salim sana teslim edeceğiz dedik. Arkada da Arif Bey'in arabası vardı. Onun da motor aynı Corsa. Yaptık, motorunu bitirdik. Kendine teslim ettik. Cama su atmıyor diye de tekrar dönüş yaptı. Onu yapıyoruz. Motoru elektrik tesisatını aldık. Yakıt borularını aldık. Su tesisatını aldık. Hava borularını, interkol, V kayışı, elektrik aksamı, marşı, şarjı derken motor etrafı, klima kompresörü, bunları tamamen motordan arındırdık. Motorda sadece bir motor kulağımız kaldı. Aracı itiyoruz. Askıya alıp kulağı söküp motoru çıkartıyoruz. Su boruları, hava hortumları, elektrik tesisatları, yakıt, boru derken motor tamamen şu an emanet duruyor. Kaldırıp motoru alacağız. Aracı şu an ayarlayacağız, lifte alacağız ve motoru üst kısımdan almaya başlayacağız. Şu an ustamız direksiyon bölümünü sol taraf liftin ayağına göre ayarlayacak. Araç sola doğru yanaşıyor. Motorumuzu şanzımandan ayıracağız. Şanzımanımızın üstünde olacağının Kaldır altını lifti. çizelim. Zincirimiz vardı. Pasaklı de. Pasaklı arkadaşlar, şöyle göstereyim. Motor sökeceğim diye ne hallere girmiş. Koluma bak abi. Maşallah maşallah. Civata söktün değil mi sen? Vallahi abi ne Başla. bulduysam söktüm yani. Zincir bölümünü şu an ustamız ayarlıyor. Olan geldi diye babasıyla. He. Abin var mıydı o zaman? Yoktu. Dua ettiğine diyor geldim bu çocuğun ben buraya diyor. Baran'ın dua et. Ta Hoca Adana'da. da beni zaten hep sevmiştir abi ya. Bence sevmediler de yine aşağıda belirsinler, seni seviyorlar mı sevmiyorlar mı bakacağız. Vallahi bilmiyorum abi. Bu kısımda şöyle göstereyim, zincir bağlantılarımızı yaptık. Zaten fabrikanın gördüğünüz ayakları hazır halde motoru sökmek için koymuşlar. Motor kulağı sökülüyor. Kaldır. Bu şekilde motor kulaklarını söktük. 2 ve şasiye bağlantısı 2, toplam 4 civatası mevcut kulağımızın. Hepsi tabii ki bunların kontrollü bir şekilde takılacak. Şu şekil şanzımanımızın motorla ayrılmasını gerçekleştireceğiz. Tabi ara flan sacı vardı bunlarda herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Alüminyum, evet, oynuyor şu anda. Volantında dişlisini görüyoruz. Bu kısımda ustamız iyice kurtarmaya Kaldır. başlayacak. Kaldıralım hafiften. Yavaş. Kaldır. Hafif hafif İndir. zaten şu an kurtuluyor. İndireceğiz. Herhangi bir noktaya takılmasını istemiyoruz. Kaldır oğlum. Kaldır usta. Kaldır. Kaldır. Kaldırıyorum usta. Hop. Üst noktada kabuğa değmemesi gerekiyor. Alttan kurtardı mı? Kurtardı. Motor şu an araçtan bağımsız bir şekilde çıktı. Evet, araç orada. Motor burada. Lif burada. Zincir burada. Askıda. Bizi bekliyor. Ne yapalım? Pilav gibi dağıtalım. Taşlarını ayıklayalım. İçine bakalım. Nerede hastalık, nerede verem, nerede kanser, nerede bozuk tedavilerini yapıp montajını aynı şekilde alıp yerine koyup müşterimize aracını 10 numara teslim edelim. Söylemiş olduğumuz bağlantı sacımız bu şekilde çıkmış oldu. Bunun da çok büyük önemi ve görevi var. Taktığımızda bunları sakın unutmuyoruz. Şimdi yerine götürelim. Takmazsak Hemen bu kısmı gösterelim arkadaşlar. Motor çıktığı zaman böyle bir görüntü aldı. Şanzımanı üstünde bıraktık ve rulman bu şekilde görünüyor. Şanzıman bölümünde baskı balata ne durumda bilmiyoruz. Onlara da göz gezdireceğiz. İlk aşamalar bu şekilde. Şu kısımlarda da manuel bir araç olduğunu söyleyelim. Vites halatları ve üst mekanik kollar mevcut. Baskı balatayı, volantı yolda kalmış. Bir tamirciye çekmiş. Çektikten sonra ürünleri ben orijinal aldım ama diyor, arabadan yan sanayi olduğunu başka yerde söktürdüm. Yan sanayi takılmış. Verdiğim orijinaller takılmamış. Şu an üzerinde yan sanayi var. Sabit volant var. Bunlar hep olması gerekene orijinale dönüşsün dedi. Yani doğru mu anladım usta? Adamın alıp tak diye verdiği... Adam yolda kalıyor, çekiciye biniyor, otoservise gidiyor, sanayiye artık nereye gittiyse. Ustanın yan tarafı da yedek parçacı, ödemeyi yapıyor. Şu baskı balata, volant, rulman parası veriyor. Daha sonra sıkıntı yaşıyor, başka yerde söktürüyor. Verdiği parçaların takılmadığını görüyor. Orada da yan sanayi, sabit volant, ucuz yollu, o an param yoktu öyle yaptırdım dedi. Bunlar orijinale dönüşsün dedi. Yani o zaman esnek olması gereken
Volant. olması gereken konuma geçecek aracımız. Anladım. Ama alınan takılmamış. Takılmamış. Buradaki zaten esnek yerine sabit volant bu yandan alabilirsin. Sabite döndüğü gözüküyor. Oynar volant değil. Peki bu sabite döndüğünde aracımızda herhangi bir zararı var mı? Zararı kalkışlarda, duruşlarda, ani itmeler, vurmalar ve titreşim, vibrasyon ve motor balansı krank kırmaya kadar gidiyor. Ve karşılaştığımız araçlarda Var. oldu. Var. Burada da söyleyelim. Bunlar hep orijinale dönecek. Bu noktalarda da bayağı sıkıntılı noktalar var. Yağ Önemli kaçağı, su noktalar var. kaçağı, her şeyimiz var. Turbolarda da yine aynı şekilde yağ kaçakları, buralarda paslanmalar, yağ soğutucu bölümünde, hemen iç kısımlarda tabii ki bunlar söküldükçe daha detaylı görünecek. Bu şekilde inmeye başladık. Ardından masada diğer işlemleri göstereceğiz. İlk söküm aşamalarını görmedik ama toplanırken tabii ki araç üzerinde de toplanmış aşamasını Çıkar. göstereceğiz. Zincirimizi alarak işe devam ediyoruz. Ben gidiyorum. Tamam sen git. Zincir bölümlerini söküyoruz. Ustamız da buradan diğer zinciri söktü. Civatasını, somununu, pulunu takayım. Bir dahaki seferi aramayayım. Araç şu an beklemede herhalde. Artık araçla işimiz yok. Motoru komple dediğim gibi dağıtacağız. Devir daim, zincir bölümü, volant bölümü, eksantrik bölümü, kambili bölümü, manifold bölümü, turbo bölümü derken motor tamamen dağılacak. Dağıldıktan sonra da ölçümlerine bakıp revizyona, rektifiye dediğimiz yere gönderip bir liste parçası oluşacak. Orada ve bizde yedek parça listesi oluştuktan sonra bunları temin edip arabamızın yağ yakması ve motoru sıfır revizyon, rektifiye dediğimiz işlemini yapıp yerine montaj edeceğiz. Bu bizim motor bağlantı ayağımız. Hemen şu kısma da biraz önce araç üzerindeyken sökmüş olduğumuz motor kulağı geliyor ve aracı askıya alan önemli parçalardan bir tanesi. Sadece görevi bu. Bunu aldıktan sonra zincir bölümü, kapak bölümü, ön kapak, diğer parçalar görünür hale geldi. Bakın ön kapaklarda bu noktalarda yağ kaçakları mevcut. Şarj motorunun kasnak kontrolü yapılacak. Gergi rulmanımızın kontrolleri var. Devir daim daha önce yenilenmiş ama burada aşırı bir sıvı contalama işlemi var. Buralarda kaçak olabilir. Yine kontrollerini sağlayacağız ve bu noktada görmüş olduğum bir diğer daha önce burada lehimleme işlemi yapılmış. Bakın buradan koptu zaten arkadaşlar. Marş ve kontak ucu mu oluyor bu? Şarj Akü lamba. göstergesi, evet. Akü lambası, kontak ucu. Lehimleme işlemi var. Şarj motorunu ilk olarak çıkaracağız. E12 toksluk civatalar mevcut. Alo alo. Dinamayı. Üçüncü civatadan sonra Yok ki üçüncü nerede? Yok ki üçüncüsü nerede? aldık o zaman. Evet, bir civata eksik çıktı. Götürelim bunu, daha sonra atacağız. Yağ çubuk bölümü çıktı. Emme bölümü. Turbodan uzanan emme manifolduna kadar gelen kemik boru. Tabi burada bu motor diğer Fiat Linea, Punto gibi araçlarda çıktığında, Fiorino'da Euro 4 olmasına rağmen burada bir boğaz kelebeğimiz mevcut. Ancak Opel'lerde bu şekilde herhangi bir kelebek yok. Direkt manifolda giriş bir kemik borumuz var. Özellikle de kurum temizlikleri dediğimizde manifoldun iç kısımlarından bahsediyoruz. Egere diye biliniyor ama en önemlisi manifoldun iç kısmında da birikmiş olan kurumlardır. Temizliğini öneriyoruz, yaptırmanız tabii ki çekiş açısından, yakıt açısından çok önemli. Burada termostat bölümünü görüyoruz. Arkadan su girişimiz var. Egere'ye uzanıyor. Arka. Tabii bunları söküyoruz basit bir şekilde. Araç üzerinde ulaşmak bunlara biraz zor. Termostatın üstünde de paslanmalar şöyle net bir şekilde görünebiliyor. Bakın daha önce bu araçta antifriz yerine büyük ihtimalle direkt su kullanılmış. Saf su da kullanılabilirdi ama çeşme suyu biraz sıkıntılı olabiliyor. Paslardan anlayabiliyoruz. Arka egereden gelen termostat girişini söktük. Blok devir gelen kısmı biraz önce kelepçesini boşlattık. Yerinden çıkması var. 45 toksluk civata. Termostat birazdan çıkacak. Bir diğer farktan bahsedeyim usta. Bu Fiat'ta uzun tip, kısa tip de olabiliyor. Opel'lerde genellikle kısa tip termostat kullanılıyor. Termostatta Böyle bir termostat olmaz ya. İşler acısı. yani Böyle bir termostat olması mümkün değil ya. dağılmış zaten yani. Şöyle göstereyim. Bunlar çok önemli. Çeşme suyunun herhalde Faydaları. faydaları diyelim. Faydaları.
Antifriz 500 liralık antifrizden kaçtığımızda tüm bakın motor bloğunun içi dahi maalesef bu şekilde paslanmalara yol açmış. Burada karter havalandırmamız var. Bir adet civatası mevcut. Euro 5'e geçtik. Euro 5'lerde de arkadaşlar burada şu gördüğünüz yağ doldurma kapağı Euro 5'lerde buraya geliyor ve buradan direkt yağ doldurabiliyoruz. Ancak bu Euro 4'lerde karter havalandırmasının görevini görüyor motorun havalandırma bölümü. Burada ise uyduruk bir hortum. Hortum kırılmış, su geçmesi mümkün değil. Çekelim. Herhangi bir müdahalemiz olmadı. Orijinal hortumu S tarzında olur. Takarsın. Rahatlıkla suyu geçer. Bu arabada su dönmez o zaman. Havalandırmayı söküyoruz. Havalandırma bölümü de biraz önce bahsettiğim zincirin ön kapak bölümüne geliyor. Bu kısmı ayırdık. Havalandırmanın alttan blok kısmına giren noktası var. Bu şekilde havalandırma geldi. Güzel bir yere koy. Kırılmasın, plastik kemik parça. Ustamızın biraz önce bahsetmiş olduğu bakın su hortumu orijinal değil. S tarzında gelmesi gerekiyor orijinalde. Sonradan hortumcularda satılan, aslında şuradan daha detaylı görünebilir, suyun dönmesi mümkün değil. Bu da aracımızda hararete yol açabilecek en önemli nedenlerden bir tanesi olabilir. O da mı gevşek? Evet, zaten yağ kaçağından belli değil mi buralar? Yani biraz eksikleri sarı var. siyah. Getir. Sarı siyah Tabanca getir. dolu. Bu da gevşekti, belirtelim. Bakın zaten döndüğünden anlaşılıyor. Bu kelepçe de pahalı kelepçelerden biri arkadaşlar. Eskiden pahalıydı da şimdi herhalde Altın gibi bir şey oldu. evet. Yani Altında yarışıyordu. teneke, basit bir teneke tahminim 300-400 bin TL var. 304 bin lira, 3-4 bin lira. 3-4 bin TL civarında bir fiyat olması lazım. Tabii en son gelen zamlardan kaynaklı neler oluyor bilmiyoruz. Perişan ediyor abi ya millet. Ne oluyor? Egere otomatik olarak kendiliğinden bıraktı. Bunu da aldığımızda motor bloğunu tamamen göreceğiz. Şu dış boruyu tekrar hortumu göstereyim. Şu kelepçe conta diyeyim daha doğrusu. Sıvı contayla kaplanmış. Su hortumu da burada. Egere iptalinden bahsedelim. Egere iptali tabii kişiye göre değişebilir. Çevreye zarar vermek istiyorsanız, motorunuza fayda sağlamasını istiyorsanız burada tercih sizin. Egerenizi iptal edebilirsiniz. Ama egerenin iptali tabii ki faydalı mıdır, zararlı mıdır? Bunun kararını siz verin. Egere iptal edildiği zaman arkadaşlar aracınız daha fazla ısınacaktır. Ve bu da ilerleyen zamanlarda hararet yapma nedenlerinden bir tanesi olabilir. Egerenin seçimi, partikülün seçimi, iptal kararını sizin net bir şekilde vermeniz gerekiyor. Bakın kurumlaşmalar, kömürleşmeler iç kısma doğru gittiğimizde var. Egere yanmamış gazı döndürerek aslında tekrar yanmasını ve emisyon değerlerinin düşmesini sağlıyor. Şarj dinamosunu bağlandığı ayak. Bu bağlandığı ayak olmadan şarj motoru dinamosu takılmıyor. Bir şey düştü de göremedim tamam. Ben de göremedim. Elini Alt kısımlar kısa cıvatalardan oluşuyor. Üst kısımlar ise uzun cıvatalardan oluşmakta. Toplamda 9 cıvata olması lazım. Alt kısa cıvatalar 4 adet, üst uzun cıvatalar 5 adet. Birazdan ayıracağız. Bunların contaları yapışıyor ve seviye haline geliyor. Yani bazı noktalarda şuna değineyim arkadaşlar. Bunu değişin diyorlar. Yani bekle. Bunu değişin diyorlar. Temizletmek hiçbir mantığı yok diyorlar. Bunu derken hiçbir şekilde insanların cebini düşünmüyorlar. Değiştirmiyoruz, temizletiyoruz. Plastik borudur. Sadece hava dönüyor içinde. Marş motorunu sökeceğiz. Şanzıman üzerinde olsaydı bu cıvatayı söktüğünüzde şanzımanın içine düşürüp de usta ben düşürdüm arabayı göndereyim de sen yap diye beni aramazdı. Bu cıvatanın bunun içine düşüp de motoru kilitleyeceğini bileceksin. Buraya düştün mü şanzıman muhafatasının arasına sıkıştın mı motor kilitlemiş gibi volan sıkışır. Dinamanı tık tık eder. Ustaya gidersin. Elektrikçiye gidersin. Motor kilitlemiş usta derler. Motoru sökersin çevirirsin ki motorda hiçbir şey yok. Vicdanen istediğin parayı da al işte ne diyeyim. Bu bizim aracımızın ilk hareketi veren marş motoru. Baskı balata dediğimiz gibi orijinal takılmayan ürün. Sabite dönüşmüş ürün. Sabite dönüşmüş.
Bunlar da bittikçe oluşan balata tozları. Bakın bu kısımlarda da mevcut. Şöyle görünebiliyorsa göstereyim. Balata tozları. Biten balatalar bunlar. Baran, bu noktada enjektör bölümüne geçiyoruz. Sen 17'den rail kütüğüne giren boruları, bir diğer de enjektöre giren rekor borularını sökeceğiz. Tabii sökerken de Tamam. ne yapıyorsun? Motoru yere düşürmüyorsun. Sıkıyor, sökmüyor arkadaş. Tabii sıkarsan sökülmez. Doğru diyorsun abi. Yani sıkma yönünde yaptığımızda sökülmüyor. Motor arabanın üstündeyken daha şey oluyor, kolay oluyor. Öyle mi oluyor? Tabii sen onları tam ayıramadığın için olabilir öyle şeyler. Doğru diyorsun abi. Evet, burada da geri dönüşler çıktı. Bunlara çok değinemedik. Bu şekilde geri dönüş hortumları çıkıyor. Rekorlar da gevşetiliyor. Ya bu anlamadığım, mesela fiyat gruplarında bu enjektörler çok yapışma yapıyor. Biz tabii ki çıktığında 1800 derece dayanıklı greslerimiz var. Bakır paslanmaz gresler, ama bunu her zaman göremiyoruz ve Linea gibi gruplarda maalesef bunlar yapışma yaparak çıkmıyor, kaynama yapabiliyor. Aynı zamanda kızdırma bujileri de aynı şekilde. Opel'de çok karşılaşılmıyor ama Fiat grubunda karşılaşıldığını söylüyor. Bu noktada da kelepçeleri bozmadan, tabii orijinal. Tekrar bunlar yerine takılacak. Şu an için çıkması gerekiyor. Mazot pompa girişinden rail kütüğüne. Sadece bu çıksa mesela yolda direkt aracını stop eder. Dün bir şeye dikkat ettik. Burada döndürdüğümüzde krangı sökerken volant fırıl fırıl dönüyordu. Bu da aracımızın kompresyonunun olmadığını bize söylüyor. Şu an volant kısmında civataları söküyoruz. Volant dediğimiz gibi sabit de, orijinalinde fabrikasyon olarak bu volant çıkmıyor. Sonradan dönüşüm ucuz olduğu için bunlar takılıyordu. Tabi bunların da orijinale dönmesini müşterimiz istemişti. Volantımız şu an krank bölümünden çıkıyor. Bu cıvatalar takılırken de tabii ki diş ilacıyla takılması lazım. Bakın içlerinden yağlar gelebiliyor. Sonra arka krank keçesi değişse bile maalesef sorunlar devam edebilir. Egzantrik mil kapağını söktüğümüzde simsiyah bir subap bölümü, yay bölümü bizleri karşıladı. Aynı şekilde paslanmalar devir daim bölümünde, iç kısımlarında yağ soğutucu bölümünde yine görünebiliyor. Zincir bölümü söküldü. Paletler sadece üstünde, set olarak bunlarda değişim olacak. Alt krank bölümü de görünüyor. Krank okuyucu sensörümüz, bir adet toksluk cıvatası var. Bu şekilde ucunun pislik olmamasına takarken dikkat ediyoruz. Motoru dikey bir pozisyona aldıktan sonra işlemler devam edecek. Egzoz manifold kısmını birazdan sökeceğiz. İlk olarak paletler sökülüyor. İlk cıvatası çıktı. Bir diğer paletimizin cıvatası da bu şekilde çıktı. Bu da zinciri geren yağ gergisi. Gergimizin bir diğer cıvatası bu şekilde sökülüyor. Uzun süredir sökülmediği de belli. Bunlar tabii ki çöp arkadaşlar. Yenileriyle değişiyor. Zaten kızak bölümünde çalıştığı noktaları görürsek izlerde zaten zincirin çıkmış. Şöyle göstereyim. Artık sarılar siyaha doğru dönüşüyor. Bu kısımda enjektörlere baktığımızda enjektörlerin uç kısımdaki şu şekilde kurumlar da dikkatimizi çekti. Enjektörler de büyük ihtimalle daha önce hiç bakıma girmemiş. Uzun süredir kurumlaşmalar bu şekilde görünebiliyor. Bunların da bakımı, revizyonu olacak. Bu paletin alt cıvatası özel bir cıvata. Yuvarlaklı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Normal bir cıvata paleti tutmuyor. Bu şekilde kayıp olmaması lazım. Buralardaki kurumlaşmaları görebiliyoruz. Şöyle de göstermiş olalım. Birazdan bu kısımda arkadaşlar silindir kapağının silindir saplamaları söküldükten sonra ek bölümünden ayrılacak motor bloğuyla silindir kapağı. Leş gibi kokuyor şu anda söktükçe. İğrenç bir kokuya dönüştü burası. Tabii kokuyu size gösteremiyoruz ama
Tarif edecek olursak son kullanım tarihi geçmiş salça kokusu gibi kokuyor. Tam aynı o koku var şu anda. Silindir saplamaları da maalesef kötü durumda. Uzama yapabiliyor. Bunlar yenileriyle değişmesi her zaman önemli detay. Harbi çok kötü koktu ama ya. Tabii tutan herhangi bir şey kalmadı. Gövde bölümünden ayrılmasını şu an bekliyoruz. En önemli nokta pistonumuzun kompresyonunun olmadığıydı. Pistonumuzun ne halde olduğunu birazdan sizlerle paylaşacağız ama ilk olarak silindir kapak bölümü motor bloğunun üstünden ayrıldı. Suyla kullanılan araç bu şekilde paslanmalara yol açıyor. Şöyle gördüğünüz üzere blok gövdesi içerisinde gezen su böyle maalesef antifrizsiz olduğunda paslanmalara yol açıyor. Silindir kapak contası ise her zaman yenisiyle değişmesi gerekli. Bunu da belirtelim. Yan sanayi mi usta? Daha önce değişmiş. Daha önce değişmiş ve yan sanayi olduğunu ustamız söylüyor. Evet, bunlar orijinale dönecek. Daha önce demek ki buralar açılmış. Paslanmalar net bir şekilde görüntülüyoruz. Tüm cıvatalar, daha doğrusu saplama somunlar söküldü. Ardından tabii ki manifold, egzoz manifoldu bu şekilde çıkmış oluyor. Bunlar tabii ki rektifiyeciye gidip ölçümler yapıldıktan sonra hareket ediliyor. Kafamıza göre hareket etmiyoruz. Bunu da belirtmiş olalım. Tüm parçalar zaten ayrıştırılmış bir pozisyonda. Biraz önce zaten bu paslı noktaları göstermiştim. Daha önce su tapalarında bir müdahale olmuş. Hemen şu kısma baktığımızda su tap... Bakalım usta. Manifolda yağ basıyor. Evet. Görüyor musun contadaki yağı ve buradaki yağı? Evet, görünüyor. Manifoldda yağlar gördük. Bakın tapa kısmı da daha önce bir değişiklik uğramış. Yani üstündeyken yapılmış. Burada gördüğümüz sıvı contalar yağ soğutucu bölümünde bizleri karşıladı. Kötü durumda. Kapak üzerinde bulunan kızdırmalar var. Bunlarda zorlanmıyoruz. Normalde de yenilenecek bunlar. Bunlar tamamen yenileniyor. Uç kısmı zaten kötü durumda. Birazdan subaplara da değineceğiz kızdırmalar çıktıktan sonra. Kızdırmaları 4 adet olduğunu söyleyelim. 4 silindirli araçlarda 4 adet bulunuyor. Evet, buna bir adet. ...2005 model mi bu araba? Bak, Olabilir. 05 diyor bak buraya gir. Korsacı. 2005 falandır usta. Bu şekilde tüm parçalar birikmeye başladı. Bir kova dolusu parçamız var. Zinciri de görüyoruz. Bunların hepsi yenileniyor. Evet, şimdi silindir kapak bölümündeyiz. Evet arkadaşlar, burada o kadar leş bir koku var ki, leş derken yanlış anlaşılmasın, tavada bir salçayı yakarsın ya, yanık kokusu, bariz o koku zaten halinden de belliydi. Burada ise Sibop'a geldiğimizde, burada silindirimize yağ bastığını görüyoruz bak, bu silindir yağ yakıyor, aşırı yakıyor, üzeri yağ bak, bunda nispeten ama bu ikisinde yok. 3 ve 4. silindirde sıkıntı olduğunu söyleyelim. Onu da buradan sildiğimde zaten Sibop'un eridiğini ve ağzının kalktığını, aşındığını ve bunu da görüyoruz. Bak bu 1 ve 2'de yok dediğim bunlar. 3 ve 4 burası. Ona bir sprey sıkayım da meydana çıksın. Bitiyor dediği kadar var. Yağlar zaten şu an görünüyor. Bakın çökmeler var. Şu ilk piston gözüne baktığımızda Sibop'un ağzı ve Sibop'un ağzı erimiş durumda. şöyle yakından göstereyim. Bak bunlarda bir şey olmadığını söylüyorum. Ya bunlar diğerlerine göre nispeten güzel. Şu hele ki en baştaki neredeyse güzel. Buradan farkı anlayabiliyoruz. Bu gözdeki yanmalar maalesef kötü durumda. Zaten bunun aynısını pistonda da gördük. Sonra burada görüyoruz yağları ve basınç kaçaklarını görüyoruz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yine buralarda da erimeler mevcut. Yani müşterimizin dediği gibi yağ kaybı gerçekten yüksek safhada olabilir. Sekmanda zaten kompresör fırıl fırıl dönüyordu. Piston kısımları. Silindir kapağı bu şekilde. Tabi silindir kapağı, motor blok gövdesi komple gidecek rektifiyeci ölçümlerden sonra haber veriliyor. Ardından tabii ki parça listesi çıktıktan sonra biz müdahalemizi yapacağız. Evet arkadaşlar,
aracımızın işlemlerine başlamıştık. Motoru açtıktan sonra birlikte olalım demiştik. Motoru açtık. Açtıktan sonra motorumuzu rektifiyecimize gönderdik. Ölçümleri yapıldı. Bir takım piston, bir takım üzerinde sekmanı var ama biz kullanmıyoruz. Farklı sekman, sekman doyurucusu, sekman besleyicisi ne dersek bunları yapıyoruz. Yatak, ana ve kol yataklarımız değişti. Krangımızın bir gözü tamamen bayağı yıpranmıştı. Pistonlarımız değişti, sekmanlar değişti. Silindir kapağımız komple revizyon yapıldı. Swap lastikleri, kayıtları değişti. Kapağımızda böyle bir kapağımız var elimizde. Aracımızın silindir kapağı. Değişen başka ne var dersen orijinal Nural. Bunun Nural demek Gotze demektir. Gotze Alman malıdır. Bunun çok çeşidi var ama biz Nural kullanıyoruz. Yani Götze kullanıyoruz. Çıkan pistonlarımız burada. Pernomilleri burada. Pistonlarımızı karşılaştıralım. Bu standart bir piston iken bu ise 0.4. Bu standart, bu 0.4. Gömlekler bir çap genişliğine kesildi, genişledi. Pistonumuz, sekmanımız boşlukları bitti artık. Takım pistonumuz burada. Ana kol yataklarımız burada. Değişenlerimiz, yağ jetlerimiz 4 adet burada. Bu yağ jetleri blokumuzun alt kısmında pistonumuzun pernomiline buraya yağ püskürtür arkadaşlar. Buraya, tam buraya. Piston gidip geldikçe yağ da sürekli buraya püskürür. Buraya püskürdüğünüzde bu pernomili sürekli yağlanmış olur. Kitleme olayı olmaz. Sarma olayı olmaz. Niye olmaz? Burada yağ var çünkü sürekli. Yağ olmasa ısıdan bu. Pistonumuz alüminyum. Sıkar, bir yel kolu bir şekilde maruz kalır. Sonra takırtılar başlar. Ustamızın da değindiği gibi bu noktalarda yeni pistonlarımızı görüyoruz. Orijinalleriyle yapıldı. Tabi gömlek kısımları da gördüğünüz üzere silme işlemlerinden geçmesi gerekiyor. Çünkü bir tık büyümesi gerekiyor. Motor komple dış aksam olarak yıkandı. Tüm zincirdir, buna benzer dış aksamlardaki önemli parçalardır. Sıkıntılı durumlara yol açabilirdi. Bizim turbomuz vardı. Eski turbomuzu gösterme şansımız varsa Baran hemen onu da gösterelim. Turboda da sıkıntılar olduğunu söyleyelim. Turbocudan geldi. Yaptırmaktan vazgeçtik. Aşırı yüksek maliyetlere sebep olabilecek bir turbo maliyeti çıktığı için bunun da tabii ki çaresine bakacağız. Şimdi şuna değinmek istiyorum. Evet, motor her şekilde yapılıyor. Yağ yakmadır vesairedir. Bunları her videomuzda anlatıyoruz. Kritik bir arıza aslında. Önemli arıza. Çünkü bazı müşterilerimizi çileden çıkarabiliyor. Adam uzun yola gidiyor, kısa yola gidiyor. Yakma durumuna göre, eksiltme durumuna göre sürekli petrol ofisine, sanayiye, servise gidip yağ doldurmak zorunda kalabiliyor. Öncelikle şunu söylemem lazım. Bazı arabalarda kronik olarak yani piston sekmanlarda problemler olabiliyor. Ama her yağ yakma piston sekmanla alakalı bir durum olmayabilir. Dediğim gibi biraz önce göstermiş olduğumuz turboda sıkıntı olabilir. İşte arabada havalandırma, karter havalandırması, PCV valfi dediğimiz valf varsa bundan dolayı yağ yakabilir. Dış aksamlardan olduğu gibi iç aksamlardan da eksiltmeler. Piston sekman subap lastiğinden az da olsa eksiltmeler yapar. Genellikle subap lastiğinden soğuklarda ilk çalıştırdığımızda arabanın yağ yakması gerçekleşebilir. Genellikle bu şekilde oluyor. Kompresyon düşüklüğünden bahsedelim. Kompresyon düşüklüğünde de aracımız zor çalışabilir. Kompresyonun sebebi de motorun iç parçalarının birbirine artık eskisi gibi uyum sağlayarak çalışmamasıdır. Subaplardan yapabilir, pistonlardan yapabilir, egzantrik millerinden yapabilir. Bu parçalardan dolayı da kompresyon düşük olabilir. Evet, burada gördüğünüz silindir contamız var. Bu silindir contasını 2 dakika önce takıp sökseniz bile tekrar kullanılmaz. Ezildiyse sıktığınızda tekrar kullanırsanız kaçırma ihtimali çok yüksek. Yağı suya, suyu yağa derken, kompresörü derken bir daha sök tak olur. Bunu koydun, civata sıktın mı, söktün, tekrar bir şey aklına düştü, söktün, kaldırat yeni tak arkadaş. Alırken de tabii ki kertik olayı da önemli. Yüzey silme yapılıyorsa eğer çift kertik takılması gerekiyor. Kertik Bu araçta olduğu gibi motorda. Kertik dediğimiz olay bu. Subapları göstermiştik, evet, tamam. Evet. Göstermiştik. Tamam, artık üstüne takacağız galiba. Artık atıyoruz. Saplama getirmiyorsun da nasıl oturacak bilmiyorum. Hadi getir saplama. Tabii bir ileri geri oynama esneme payı var. Bunu da ustamız gösteriyor şu anda. O da pimlerden dolayı. Tabii onu ayarlarken Bak, şu bunu zincir ayarlarken bölümünde yapılması gereken işlemler var.
Bak içeride kalır contan tam batmaz yağ kaçağı yapar. Dışarıda kalır contan batmaz yağ kaçağı yapar. Bunu bu şekil sıfırlayacaksın. Kaymak gibi olacak takarken. Burada değineyim. Ortadan başlayarak dışa doğru sıkım işlemi gerçekleşir. Belirli tork değerleri vardır. Bu şekilde sıkılması gerekiyor ve ilk olarak da elle boşluk alması çok önemli. Tuttuğuna emin olalım. Çek oğlum. Kartere geçtik. Motor yağ karterimizin iç temizliği bu şekilde. Tabi sıvı conta işleminden geçiriyoruz. Çünkü fabrikasyon olarak sıvı conta ile çıkıyor. Tabi dikkat edilmesi gereken noktalardan biri de yağ karterimizin üst kısmında, yani şu an içeride kalan süzgecin problemli olup pislik olup olmadığını kontrol etmek. Tabii ki daha önce bunların temizliğini yapmıştık. Yıkamasını gerçekleştirdik. Karteli kapattıktan sonra üst alt kapanmış, yani etraf tamamlama işlemine geçeceğiz. Bu noktada herhangi bir parçamız kalmadı. Motorun artık iç kısmını göremiyoruz. Tabi bu noktalarda saplamalar var. Ön kapaktan gelen saplama cıvatalarının üstüne somunlar sıkılıyor. Bu noktada cıvatalar tabii ki el ile tutturulması. Burada herhangi bir şekilde tabanca veya buna benzer basınç uygulanmaması gerekiyor. Bunlar çok nazik cıvatalar. Yalama yapabilirsiniz. Problem yaşanabilir. Alt cıvatalardayız. Tabii ki toplamda 15'e yakın cıvata var ve 16 tane cıvata var. Hepsi de 10'luk 6 milimetrik cıvatalar. 7 milim bulunmuyor mu? 11'lik oluyor onlar. Ön kran keçemiz kapaktan ayrıldı. Yenisini getir oradan. Evet, burada eskimiz, yenimiz. Dikkatli bir şekilde çakılması gereken. Sıvı conta getir. Önemli detaylardan bir tanesi, sıvı conta yapılan işlemler sonrasında direkt olarak yağımızı doldurmuyoruz. Eğer bu işlem araç üzerinde olsaydı direkt yağ doldurup müşteriye gönderseydik kaçaklar olabilirdi. Sıvı conta işleminden sonra yaklaşık bir gün geçerse, yani geçtiği süre zarfında herhangi bir kaçak olmayacaktır. Daha önce herhangi bir kaçak olmayacaktır. Bunu da belirtelim. Bir gün beklemesi gerekiyor bu sıvı contaları. Silindir kapağımızı dün itibariyle takmıştık. Bugün üst külbütör kapağını takıyoruz. Egzantrik mil kapağı diye de geçer. Miller içerisinde sabit bir şekilde duruyor. Burada dikkat edilmesi gereken detaylardan bir tanesi, mazot pompasını sıkarken uzun bir cıvata sıktığınızda bu mil kapağı maalesef çöp oluyor. Alüminyum olduğu için kaynama vesaire olmuyor. Yenisiyle değişmeniz gerekebilir. O yüzden cıvatası hangisi ise onu takmanızı öneriyoruz. Yoksa kırılmalar yaşanabilir burada. Mil kapağımızı 10'luk cırcır ile sıkıyoruz. Zincir sente bölümlerinden devam edeceğiz. İlk olarak ustamız burada sente ayarının yapılması için burada bir tapamız mevcut. Ne şekilde ayarlandığını sizlere bahsedeceğim. İşte egzantrik milin içerisinde kama var arkadaşlar. Birazdan videoda da bahsedeceğiz bu kamadan. Çift taraflı olduğunu bahsedelim. Burada da bir adet tapamız mevcut. Burada birazdan yakalayacağız. Görebilirsek. Şu an herhangi bir şey yok. Milin yuvarlak kısımları var. Kesik boşluğa gelmemiz lazım. Bakıyoruz. Geldi sayılır. Evet, arkada geliyor. Baran bakıyor. Az daha dönecek. Geri mi? Devam et. Tamam, geldi. Şu an gördüğümüz gibi iki taraf geldi. Ora geldim Baran. Geldi abi burası da. Tamam. Aparatımız bu şekilde. Ucunu bir göster o aparatın. Buyur abi. Kesik bir şekilde içine girecek. Burada kilit detay şu arkadaki yuvarlak pimin dönmemesi. Bakın kilitli pozisyonda. Hemen arkadakine bakıyoruz.
Bu da kilitli pozisyonda dönmüyor. Eksantrik kambilimiz şu an sentede. Krangımızda senteye getirdiğimiz an zincirini takıp sıkabiliriz. Problem olmaz. Ama burayı getirirken aşağıda masaday iken motoru senteye alamazsınız. Neden alamazsınız? Tel fırça ver oğlum. Buradan göstereceğim. Çıktı mı delik? Evet. Evet. Volantımıza da buradan aşağıdan bir pim sokuyoruz. Volantımız da buraya pim girdiği an aparatımıza takılı olduğu an bu aracımız sentede. Sentesinden kesinlikle şüphe etmeyiniz. Merkezleme yapacağız. Zincir dizilim işlemleri var. Bu arabaların dediğim gibi egzantrik mil kapakları çok narindir. O yüzden buradaki silme işlemlerinden de bahsetmiştim. Aynı işlemi mil kapağında da yaptık. Burada tabii ki zincir setimizin değişikliği olacak. Altta komple motorun iç parçalarına dair her şey değişti ve yapıldı. Buralarda eski sıvı conta kalıntıları mevcut. Burada tabii ki yüzeyin pürüzsüz olması daha iyi tutunmasına ve yağ kaçırmamasına sebep verecektir. İstemediğimiz olaylar olabilir. Yüzeyimiz şu an istediğimiz gibi pürüzsüz hale geldi. Contamızı getir. Tabii Corsa D'lerde 1.4 benzinli 1.2 twin portlarda zincir dizdikten sonra contayı takamıyoruz ama bunda zincir dizsek de bir problemimiz yok. Direkt sonradan da contamız bu şekilde takılabilir. Tabii takım conta halinde, alt üst takım conta halinde bunların hepsinin teminatı gerçekleştirildi. Bakın parça numarasına kadar, parça kodlarına kadar mevcut. Yan sanayiler genelde sarı oluyor zaten bunların boyası. Gri olmuyor. Onu da belirtelim. Civata deliklerinden de yan sanayi olup olmadığını karşılaştırabilirsiniz. Bakın buralarda tüm civata delikleri bizleri karşıladı. Şöyle gördüğümüz gibi merkez bir şekilde bekliyor. Burada takım contamız var. Takım conta içerisinde bütün araca dair bütün contaların, o-ringlerin, keçelerin bulunduğu noktalar var. Arka krank keçesi değişmişti. Burada da ön krank keçesi, ön kapağı yani yağ pompa kapağına montaj olacak egzoz emme, işte yağ soğutucu o-ringleri, turbonun contaları vesaire hepsi mevcut. Yeni ürünlerden devam ediyoruz. Bu tarafta ağzıyla açan bir çırağımız var. Zincirimizin alt üst dişli grupları değişiyor. Özellikle bu dişliler değişmesi şart. Bazı arabalarda zincir setinin içerisinde çıkmıyor ama dişli aşıntıları maalesef zarar verip zincirin kopmasına neden olabilir. Bunlara da dikkat etmemiz gerekli. 1 adet yağ gergimiz, 2 adet paletimiz, 1 adet zincirimiz mevcut. Birazdan dizilimlerini de gerçekleştireceğiz. Eski zincir setimize dair parçalar burada mevcut. Yenileriyle değişiyor. Evet, burada zincir setimizi takarken arkadaşlar söylemesini unuttum. Bakın buralar lazer kesim yok. Burada ise direkt bak dişlilerin kafası lazer kesimle kesilmiş. Orijinal zincir setimiz. Zaten şu tarafı sana diyor ki beni böyle koy bak kavisler var. Burada dümdüz bak kesim var. Zincirimizi bu şekilde koyuyoruz. Zincirimize oturduğuna emin oluyoruz. Bu buraya oturduğuna emin olurken de bunun da buraya oturduğuna emin olacağız. Ufak bir tıkılamayla. Bak burayı çek bak. Civatasını alayım. Yerimizi alalım. Corsa D'den çok farkı var. Corsa D'ye böyle baktığımızda köşeler böyle bak köşelidir. Corsa D'de araç itelediğinizde bilmem bir şey çalıştırmaya iterek kalktığınızda ya zinciri koparır ya koparır. Bunda ise senteyi atlatır. Ondan sibopları, horozları kırarsınız. Sibopları eğersiniz. Corsa ile bunun arasındaki olan fark bu. Burada ise bu çıkıntımızı görebildik mi? Bu da diyor ki bize sarı zincirden başla diyor. Sarı halkadan. Bu şekil.
Tabii ki. Bunu bu şekilde koyduğumuzda burası boş ama bu buradan düşmez. Burada sadece tutucu yeri var. Buradan da geçmez. Buradan da düşmez. Tabii bu noktada zincirin de palete tam oturduğundan emin olmamız gerekli. Bak burada bir sıkıntı var. Bak bura tam oturuk değil. Görebiliyor musun? Evet. Bak. Bu yerinden çıkmış zannederim. Bir sökmem lazım. Tekrar düzenlemelerimizi yaptık. Palete oturttuk zincirimizi. Buranın tek bir civatası var. Altta ustamızın gösterdiği civataydı bu. Alyanla öyle değil mi? Çünkü Evet, daha burada hocam üst kısımda gösterdim gerdirme pimimiz olacak. Yağ gergisi var. Bir diğer paletimize geçtik. Bu palette ise demirler motor bloğu ve silindir kapağına 2 adet onluk civatayla sabitleniyor. Üst kısımları bu şekilde senteye almıştık. Sente işlemimiz tamam. Altı almadık ama. 6 göz kararı aldım. 6 göz kararı aldım. Onu diğer lokma ver kısa. Burada tamamen alamayız. Şanzımandan sıfırlamamız gerekir. Yani en son yapacağız bunu da. Aracın üzerinde motor takılınca. Burada ise tekrar paletlere oturtma işlemi var. Dediğim gibi contasını sonradan Getir, da gel takabiliriz. Bunda Civatası. herhangi bir engel yok. Yağ gergimiz geldi. Bunda da 2 tane onluk civata. Ardından bu şekilde pini He. çektiğimizde gergi işlemi. Sık ulan. Ustamız şu an gestay yapıyor. Vallahi anlayamadım. Anlaman için askere gitmen lazım. He. Ustamız şu an sıvı conta işlemi uyguluyor. Tabi genel olarak contanın bastığı noktalarda bir sıvı conta işlemi uygulanmıyor. Sadece sizin de gördüğünüz gibi kameraya yansıyan görüntü ek noktalar. Bakın ek noktalara, bakın birleşim noktalarında sıvı contalama işlemimiz sadece buralarda oluyor. Ardından contamızı basit bir şekilde yerine tekrar indirebiliriz. Evet, ön kapak. Tabi yağ pompası görevi de görüyor bu. Dikkatli bir şekilde yerine oturttuk. Onluk civatalar ve somunlardan oldu. Tuttur hadi. Sen tuttur bana. Burada sac ayaklar yoktu bunda değil mi? Motorumuzun yağ kartelinin altına bu şekilde ayaklar geliyor. Hemen yağ soğutucunun altında da bir ayak montajı gerçekleştirildi. Şu an 13'lük civatalar uzunlu kısalı mevcut. Buradan birleştiğini rahat bir şekilde görebiliyoruz. Tüm civatalar tutturulduktan sonra sıkım işlemi gerçekleşecek. Alttaki civatalara geçtik. Toplam 4 adet civatadan oluşuyor. Burada turbomuz, dediğim gibi turbo ile alakalı bahsetmiştim ilk toplama aşamasında aşırı yüksek maliyetler çıkmıştı turbocuda. Bundan dolayı da turbonun yeni fiyatına denk geliyordu. Biz de turbomuzu bu şekilde komple yenileyerek aslında turbo ile alakalı oluşabilecek tüm sorunların önüne geçmeyi planlıyor. Turbo aracımıza ekstra bir hava basıncı sağlayarak aslında aracımızın daha hızlı gitmesini, daha çekişinin yüksek olmasını sağlayan bir parçadır. Artık son zamanlarda usta farklı şeyler çıktı. Atmosferik çok fazla çıkmadı, onu da söyleyelim. Değil mi Baran? Evet abi. Şöyle turbonun içi, dışı, her yeri yeni arkadaşlar. Şöyle göstermiş olalım. Komple yeni bir şekilde turbomuz mevcut. Tabii katalizörle birleşimini yapmamız gerekecek. 3 tane toplamda 13'lük civatası bulunuyor. Katalizörle turbonun birleşiminde. Tabii altındaki contayı unutmuyoruz.
Eski turbo artık çöp. Tabii contamızın yanı sıra bu şekilde bir egzoz montaj pastamız var. Egzozun bulunduğu noktalarda kullanıldığında kaçaklar oluşmuyor. Bu şekilde yerine sürüyoruz birleşim noktalarına. Sıra emme manifolduna geldi. Emme manifoldumuzun şöyle conta seviyesi gördüğünüz üzere seviye noktada. Öncelikle bunu söyleyelim. Egere kısmı, emme manifold kısmı tamamen kurum temizlikleri yapıldı. İçi de bomboş arkadaşlar. Söktüğümüzde sizlere söylemiştik. Şu an içindeki kalıntılar benzinden dolayı oluşan kalıntılardır. İçi boş bir plastik haline geldi. Eski emme. Conta emme manifoldumuzda kısalı uzunlu cıvatalar vardı sökerken değindik. Bu cıvatalar şu an sıkılıyor. Tabii bu noktada şuna değinelim. Emme manifoldumuzun üzerinde bulunan bir adet MAP sensörümüz var. MAP sensörü arızalı olduğu zaman ekranda arızalanmamız yanar. 3000 deviri geçmez. O yüzden bunu temizlemek kurtarmayabilir. Voltaj değerlerini ölçmek lazım. 3 soketli bir fiş soket bölümü var. Bu yüzden MAP sensörlerinde de önemli arızalar olabiliyor. Temizliğini gerçekleştir. Silindir kapağına montajı olan bir adet yağ müşür sensörümüz var. Tek fişlidir. Aracımızda yağ basıncı düşük olduğu zaman ekrana uyarı veren müşür budur arkadaşlar. Tabi ekrana uyarı verdiği zaman bu arızalı demek değildir. Yağ pompasında da sorun olabilir. Ölçümleri önemli cihaz var. Bu cihazı buraya bağladığımızda da yağ basıncını ölçebiliyoruz rolantide, sıcak motorda. Bırak. Gücü gördüğünüz gibi çok zayıf. Çünkü şu an bir konumunda 30 Newton derece gibi sıkıyor. Evet, ön taraf turboya gelen rekor bölümünü sıktık. Buradan da yağ soğutucudan çıkış bölümü var. Önemli noktalardan bir tanesi şurada görmüş olduğumuz sarı bakır pullardır. Alt ve üstünde mevcut. Bu şekilde bir numaralı kademede sıkmamız yeter. O sıkıldı zaten. Kızdırmalarda sıra. 4 tane kızdırma bujimiz de bu şekilde yenileniyor. 8'lik herhalde başı bunun. 8'lik abi. Bazı araçlarda BMW'lerde 10'luk çıkıyordu. Onu da söyleyelim. Bu ilk olarak tabii ki arızalandığında role arızası da olabilir. Bujiler patlak da olabilir. Öncelikle bunun tespiti çok önemli. Tabii yanı sıra çekişe etki edebiliyor bazı model araçlarımızda. Aynı zamanda sabahları özellikle soğuk havalarda çalışmakta zorlanabiliriz patladığı zaman, arızalandığı zaman. Bunu da belirtmekte fayda var. Kızdırma bujilerimizin görevi mazotu ısıtmaktır soğuk havalarda. Daha sonra aracın kolay çalışmasını sağlıyor. Ustamız da şu an ikinci silindire gelen kızdırma bujisini sıkıyor. Son kızdırma bujisi de bu şekilde sıkılmış olacak. Tabii motorumuzun üstünde herhangi bir kablo tesisat grubunu görmüyoruz. Motor tüm mekanik parçalar toplandıktan sonra üstüne atılacak. Üstüne atıldıktan sonra tesisat grubumuz gördüğünüz üzere araç üzerinde kaldı. Aracımızda esnek bir volant olması gerekirken maalesef sabit bir volant olduğu için bunun da değişimini istedi müşterimiz. Rulman da zaten kötü durumda. Debriyaj rulmanımız da değişiyor. Manuel bir araç olduğunun da altını çizelim. Bu kısımlarda da paslanmaları görüyoruz. Su kaçırmalar oluşmuş. Bu da bidondan geldiğini net bir şekilde paslardan anlayabiliyoruz. Yağ çubuğumuz şu an yerine geçiyor. Hafif sıvı conta işlemi uyguladık. Zaten o rengi var. Sıvı conta bu şekilde kalacaktır. Emme manifold kısmına da gelen bir cıvata kısmı var. Tabancayı getir. 10 tabanca alalım. Bir en düşük konuma koyun. Plastik olduğu için kırmayalım. Yağ çubuğunu artık geçirebiliriz. Evet, aracımızın hem devirden hem termostat bölümünde değişikliklerimiz var. Termostat bu araçlarda öncelikle şuna değineyim. 1.3 dizellerde, Euro 4'lerde uzun tip, kısa tip olayı var. Corsa C'lerde genellikle uzun tip çıkıyor bu araçta olduğu gibi. Burada değişecek olan ürünlerimiz var. Şu kırmızı olarak gördüğümüzde delik tespit ettik. Bu boru değişiyor. Termostatı gösterdik. Şu uzun boruda da arkadaşlar arkaya doğru uzanan kısımda çürümeler var.
su kaçaklarından dolayı paslanmalar görmüştük. Riske atmadık çünkü Motor yapılıyor. Motor yapıldıktan sonra aracımızda yapılan bir hararet maalesef tüm işlemleri tekrarlamamıza sebep olabilir. Bu yüzden dikkat edin. ustamız hemen termostatın tren vakumunun altına geldiğini gösterdi. Contası orijinalden var ve sıvı conta sürmüyoruz. Sürersek de garantiye girmiyor. Öncelikle onu söyleyelim. Sesini küçük. Usta peki ben kız cücük müyüm erkek cücük müyüm? Sen tavuk değilsin, horoz olacaksın. Horoz mu olacak? Horoz olacaksın. Küçük biraz daha büyür. O zaman Horoz olacağım. erkek mi oluyor? Öyle bir şey abi. Horozdan kadın var mı? Yok. Ben çocukken hep onlara horozları da kız zannediyordum ya. Bak hele. Allah çarpsın. Bu şöyle ters geliyor. 7 tornavida getir. Hadi cücük sık. Tamam usta cücüğüm ben. He. Sormuyor musun bunları? He. Usta bu devir daimin hortumu değil. Yok. Yağ soğutucusuna termostattan su gidiyor motor blokundan. Ya soğutusuna tamam sokayım. Buradan giden su da alttakinden, bak alttakinden dönüyor, kalorifere gidiyor. Kalori. Buraya tamam. Gördün bak ne güzel. Yağlayınca iyi geçiyormuş. Daha Ne iyi. oluyormuş? Yağlayınca iyi geçiyormuş. Oynatma çıkıyor. Çıksın burayı geçirmem lazım. Bu neyin hortumu? Bu arka kalorifere giden hortum usta. Kalorifere mi, radyatöre mi? Bu kalorifere giden. Aferin. Ben sana tarif attım ya, yemedin. Yok ya. Yok ya. Niye yok ya? Gereği getir, onun kırık hortumları vardı. Uyduruk hortum vardı. Bunu Burada sökerken bu olması söylemiştik. gerekiyor. Bakın olması gerekeni de getirdik. Bu Yani kırık. küçük detaylar. Orada da yırtık olabilir. Şurada. Var mı? Var. Yok. Biraz var. Ya var görmüyor musun? Ben Var, kameradan ha. görüyorum. Evet varmış. Yırtık. Normal yani bu tarz bir hortumdan beklenmesi gereken Diğeri de bu. performans. Bak. Diğeri de bu. Olması gereken. Bunlar hep yeniliyoruz. Zaten bunlar fabrikanın taktı bak. Çek elini yavrum. Kelepçenin dibinden kesilmiş zaten, görebiliyor musun? Görünüyor usta. Söktün mü oğlum? Bak buradan da patlamak üzere. Buradan da balon gibi olmuş. Orijinale döneceğiz. Zaten bu hortum yapması gereken görevi gerçekleştirmiş. Yapabileceği Bir de bu yağını zaten. doldurmuş. Bir tane hortum çıktı. Diğer ikincisi geliyor. Hortumun içinden çıkan değil lan. O ne İçinden lan? çıktı. İçinden çıktı. Bak buradan bak. İçi gözükmüyor ki hortumun. Buradan şöyle bir paslarını da çekeyim de bu hortum zaten ilerleyen zamanlarda maalesef müşterimizde yolda problem yaratacaktı. Paslanmalar net bir şekilde görünebiliyor. Diğer hortumu da çıkarabilirse vatandaş çıkaracak. Sabahtan beri uğraşıyor. Burada cebelleşiyor. Onu da göster, içini gösterelim. Değişik bir şey ya. Çok değişik bir şey olmuş. Şöyle. Yani boru bildiğin kemik olmuş ya usta. Paslanmalarda net. Bu arabada kesinlikle su kullanılmaması gerekirdi. Biz direkt antifriz koysaydık, mesela bakıma gelseydi bir yerleri patlatma şansı vardı. Ancak motorun iç kısımları, tüm parçalar yıkanıp temizlendiği için bu riski ortadan tamamen kaldırmış olduk. Evet. Evet. Yalnız kelepçeyi niye koymadın? Sana ne? Ha tamam. Gaz kapalı sana ne? Ne bileyim ya. Onu öyle yapacağını bilmiyordum valla. Yenilemeye devam ediyoruz. Yeni contalar yerine geçiyor. Egere'nin contası. Egere ne işe yarar dediğimizde Egere yanmamış gazı tekrar döndürüyor. NOx dediğimiz gazı döndürüyor. Tekrar motor silindirlerinin içerisine yanmasını sağlıyor. Artı arkadaşlar motorun hararet yapmamasını, düşük sıcaklıkta çalışmasını artı çevreci bir dost parçadır. Onu da söyleyelim. Ama tıkanırsa ne olur? Ne olur? Arkadan kol gibi dumanı basar. Basar mı? Basar. Egere manifoldun alt kısmına
Silindir kapağına sıkılacak bir parça. Genelde de zaten hep tortu silindir veren kapağında başta. oluyor değil mi Mustafa? Tabii silindir kapağında. Silindir kapağından içeriye doğru veriyor yanmamış Aynen, gazı. emme yoluyla tekrar ver. Aha. Şurayı kurtar şuraya. Getir tabancayı. Tamam usta. Altay gel. Tamam şuraya tık. Tamam. Başka şekil oluyor da neyse sonra söyleriz. Söyle. Bu marş motorundaki cırt kelepçe ne ayak ya? Şu an yeni gördüm bunu. Oraya kaplı deyimlemişler. Sarkmasın diye kapluyu cırtlamışlar. Kontak ucu yani abi. Kontak ucu da cırtlar anlayamadım. 2 tane ardırla sıkmışlar. Onu biz de anlayamadık diyorsun. Yani. Evet, Egere'nin manifold kısmına gelen noktası. Küçük bir kelepçe bulmakta zorlanabiliriz. Kaybetmiyoruz. Pahalıdır da. Onun da bilincinde olmanızda fayda var. Tekman getirdin mi? Reklamların hepsi burada abi. Burada. Burada. Oha sese bak lan. Bu motor zaten yıkanmıştı usta. Tekrar bunu sıkmaya gerek var Ama mı? yağdanlıkla yağ sıktık, onu bunu sıktık, olmuştur ya. Onları conta diplerinden çıkan Yani bir pislikleri. balata spreyi 60 lira olmuştu o yüzden. Valla ben 60 diye 160 olsa her zaman temiz iş temizdir. Sürekli gidiyor. Yani. Yani. Oraya boşalıyor bak orada. Balata spreylerini görüyorsun. He. Tamam. Borularımız yenilendi. Yeniden. Turbomuz yenilendi. Her şey yeni. Termostat yeni. Yeni. Yağ gövde yeni. Krank, piston, sekman, kambili, itikler. Yani ne gelirse. Uzun zaman sonra ilk defa bir araba için heyecanlıyım. Çalışacağı için gerçekten emek verildi. Bayağı parça değişti. Ben hiç heyecanlı değilim, her zaman bir marş. He. Her zaman yani? sevinen benim yani. Bir marştan eminim Mustafa. Güzel çalışma sesi açısından. Yani Evet. bu kipir kipir çalışacak çünkü bu araba. Çalışır Allah'ın izniyle. He. Hatırlıyorsun abi bir tane BMW vardı. X5 miydi ya usta o araba? Araba dizel ama benzinli gibi çalışıyordu Kur'an'ıma kitabıma ya. Yemin ediyorum o araba gibisini görmedim ben hayatımda. Yemin. Dua et bana. Vallahi. Yeni yağ filtremiz. Orijinal. Tek. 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 Enjektörlerimiz de geldi. Enjektör 1-2'yi takıyoruz. Havşalı pulu, normal pulu. Hani soruyordun yani. Havşalı 1, normal pul 2 olarak gelecek. Bir de üstünün somunu var. Somun da farklı bu şekilde. O kaç var ya? Öğrendin oğlum. Öğrendim usta. Hangisi neymiş? Gördüm dedim Allah Allah bu ne ya? Nerenin acaba dedim. Öyle. Dedim Müslüman sorayım dedim. Sen dedi takınca görürsün. Neymiş? Enjektörmüş. Verdi. Gördüm usta. Yine Reyli getir. Tabii enjektörleri sıkmayacağız. Lokması hazır. Rekorlarımız ve rail kütüğümüz mevcut. Tabii rail kütüğüyle beraber şöyle bir ayağımız, motor askı ayağımız beraber sık. Ne bu ya? Rail kütüğü abi. Benzin döktün kirli bu bak. Ha. Dedim yok. Benzin dök hadi. Barana bıraktık usta. Evet tak reyle. Bak. Ha. O bu arabanın değil ama. Sabahtan beri ön tarafta arıyor ya. Ne bileyim abi ya. Doğru. Kafa gitti bir anda. Bozuk saat gibi şu an doğruyu göstermeye başladım. Havalı. Efendim usta. Yaklaş gel. Yaklaştım abi. Biraz önce rail kütüğünü ters takmaya çalışıyordun. Evet abi. Düzelttin sonradan. Evet. Burada ayağı takmayı unutuyordun. He. Ona da yardımcı oldum. Sağ ol abi. Rekorları taktık. Enjektörler hala boşta oynuyor. Rail hala boşta oynuyor. Bunu yapmamızın temel sebebi gel böyle. Buradaki civataların, rekor somunlarının daha doğrusu tutmasıydı. Görünüyor mu kamerada? Bu geri dönüşü de almamıştın. Alttan aldık. Bu gelir rekora geçer. Buradan rekora geçecek. En son takacağız.
Buradan mazot bağlantısını ustamız yapmış. Rail kütüğünden çıkış direkt mazot pompası yüksek basınca giriyor. Şu gördüğünüz rekor da uzun. Diğerlerinden farklı görünüyor. Bilmiyorum görünüyor mu kamerada? Görünüyor. Bu da mazot pompasına girdiği için farklı bir rekor. Uzantısı bundan dolayı uzundur. Bunu ustamız sıkmış mı? Gevşek. Hortum geri dönüş. Bu şekilde enjektörleri sıkıyorum. Boşluğunu alıyorum daha doğrusu. 17'yi veriyor. Çekiyorum abi. Nerede 17? Burada abi. Bazı araçlarda bu rail müşürü şu gördüğünüz tekli olur. Bunda 2 tane var. Araç marka model yılına göre değişiklik gösterebilir. Bunu da söylemiş olalım. Düşük kademede 1 numaradayız. Şuradaki biraz önce bahsettiğim plastiği de rekora geçiriyoruz. Tık. Tık. Geri dönüşler. Tabii geri dönüşlerden önce enjektörleri sıkalım. Açalım Baran şunu. Gösterelim. Gelen volantımız, olması gereken volant sabit değil, oynat. Oynar. Oynar volant olduğunu buradan görebiliyoruz. Corsa C'lerde bu şekilde orijinal çıkıyor. Orijinal ürünlerde volantın cıvatası, bu da baskı balatanın cıvatası. Ürünler baskı balata, rulman ve volant olarak değişecek. Şöyle de gösterelim. Şuradan da şöyle görelim. Ürünümüz look. Orijinal bir şekilde montaj edilecek. Burada da etiketleri mevcut. Volant montajımıza geçtik. Tüm cıvatalar zaten ilaçlı olduğu için bizim ilaçlamamıza gerek yok. Fabrikasyon olarak mavi boyalardan anlayabiliyoruz. Bu yüzden yağ kaçağı oluşmayacaktır. Zaten arka tarafta da arka krank keçesi değişmişti. Aracı liften dışarıya doğru çıkarıyoruz. Kavrama bölümünü de göstereyim. Bakın komple set halinde yenilendi. Volantımız yeni, pırıl pırıl parlıyor. Aynı şekilde baskı balatamızda look olarak kullanıldığının altını çizmiş olalım. Bakın burada look ibaresi de net bir şekilde görünüyor. Kavramamız da orijinale döndü. Oynar volant. Evet, aracımız bize motoru yağ yaktı, su kaçırdı, yağ akıttı şikayetleriyle geldi. Kavramasının sabit olduğunu ve rahatsız olduğunu söyledi. Motoru komple söktük, açtık, dağıtımını yaptık, rektifiye işlemlerini yaptık. Piston, sekman, swap lastik, krank, buna benzer bütün parçalar revizyonlandı, değişimine gitti. Motoru topladık, enjektörlerimize bakıldı. Üstten gördüğümüz kammili elden geçti. Manifold egere temizliği yapıldı. Su hortumları çürümüştü, onları değiştik. Su boruları çürümüştü, onları değiştik. Hepsini değindik zaten. Volantımız ise sabit bir volant takmışlar müşterimiz. Orijinalini almış, vermiş oynarı. Daha sonra ustası onu takmamış. Şikayetlere gitmiş, etmiş, eylemiş, bayağı bir uğraşmış. Usta dedi bunda oynar volant yok. Oynar volant orijinal depreş grubu istiyorum dedi. Biz de onu buraya muhafazasını ettik, aldık, ürünümüzü taktık. Motor askı bağlantılarını yapıyoruz. İlk olarak önde fabrikanın takmış olduğu bir ayak var. Tut oğlum. İlk bağlantımız şu anda gerçekleştirildi. Arkaya doğru uzanan yine fabrikanın koymuş olduğu bir ayağımız daha mevcut. Bu ayağımızı da yine zincirimize somunlu cıvatalı sabitlemesini gerçekleştiriyoruz. Ve gördüğünüz gibi bir bağlantı oluştu. Bu şekilde liftimize doğru yanaştık. Tabii aracı da liftten dışarıya doğru çıkarmış. Motor masadan bağlantısı kesildi ve ustamız şu an arabaya yaklaştırıyor. Masayı vara yerine doğru çekiyor. Burada sabitlemesini yaptık. Birazdan bindirme işlemi mevcut. İndir yere evli. Motoru aşağı doğru indirip sabitlemesini tekrar yapacağız. Liftin, çünkü şu an gördüğünüz gibi motor binmez. Bunun döndürmesini sağlayacağız.
Aracın motorunu yerine doğru indireceğiz. Tabii dikkatli olmamız gerekiyor bu noktada. Ustamız gerekli ayarlamaları yapıyor. Gördüğünüz gibi motor neredeyse yerine kavuşacak. Önemli nokta motor bloğuyla şanzımanın birbirine bağlantısı. Tabii etrafta herhangi bir parçanın olmaması ve zarar verilmemesi gerekiyor. Motor iniyor. Bu ne? Abi şimdi ben bir şey diyeceğim. Müziklerin Efendisi'ndeki adamın asasına benziyor. Gandalf. Gandalf küçük olan değil mi? Yok abi Gandalf büyücü olan. Küçük olan neydi? Neydi? Vardı ya maymuna benziyor. Ya o Frederick. He küçük. Burnu He. mu yok? Burnu olmayan kimdi lan? Onu bilmiyorum Harry abi. Potter'daydı. Dobby. Herhalde öyle bir şeydi. Yo Dobby burnu büyük olan. Dobby değil mi? Neyse bulunca videoda bakın. Voldemort. Voldemort aynen. Harry Potter'daydı. Şanzımanla motor birleşim noktasında ustamız bir cıvata taktı. Tabii ki şöyle iç detaylı gösteremiyorum ama şöyle göstereyim. Şanzımanla motor birleşti. Şu kısımda net bir şekilde görünüyor. Şanzımanla motoru birleştirdik. Gerisi artık basit bir şekilde lifte devam edecek. Bu zincir abi. Sağ taraf motor kulağını takıyoruz. Tabii bu noktadan sonra zincirimizi alacağız. Şimdi motor bağlantı ayağının cıvatası takıldı. Şaseye gelen kısmın cıvatası üstüne tutturuldu. Sıkım işlemleri. İndir oğlum. Tamam usta. Tamam. Bura dönüyor mu dönmüyor mu ben onu göremiyorum ki. Buyur baba. Işığı tuttum şu an. Sadece şuna değinecektim. Sen buradan döndürüyorsun, bu buradan senteye mi alıyor? Ha Gitti mi içine? gitti. Eminsin. Eminim bir çevir. Kitlediyse tamam. Ha. Kovmuşsun lan. O da tabi usta. Kitledi abi. Tamam şu an sentede. Çek. Zaten üst sentedeydi. Aparatı çıkarmadık usta. Buradan da doğrulamasını yaptıralım. Oynamıyor krank hiçbir şekilde. Tamamdır. Okey. Okey de sökeceğim. Ne takacağım buraya? Tabii Tabanca ters ver. diş mesela sen şu an sıkıyorsun normalde. Evet, tabanca. Ama ters diş olayı olduğu için şimdi sökülecek. Sıkma pozisyonunda söküyoruz. Dikkatli olalım. Niye ters diş bu? Harbi ha. Sen Usta olsun. sallamazsın. Sökmedi. Niye ters diş? Motor da sola dönüyor, cıvata da kek gevşer. Burada krangı sağlam bir şekilde sıkmamız lazım. Bunun temel sebebi ilerleyen zamanlarda Eksantrik krank dişlimizin, zincir dişlimizin içerisinde kama olmadığı için kama. Dairesel olduğu için iyi sıkacaksın ki dönmeyecek. Yoksa sen tatlar. arkadaşlar iş var. Niye iş var? Bura komple tamamlanmıştı. Özellikle bu kısımlarda yaptık yani. Bürü, mazot filtre kütüğü her yer yapılmıştı. Ama şunu tabii ki ilk video başında ortalarında da değindik ama şunu söylemek istiyorum. Marş motorunun üstündeki lehimler, bir dakika usta. Marş motorunun üstünde lehimler var diyorduk. Maalesef burada dalgaya düştük. Yani dalgaya düşmedik de bu lehimli, şu lehimli, şunun lehimi kopmuş. Üstünde de yapmamızın bir imkanı yoktu. Tekrar marşı sökmek durumunda kaldık. Şu an lehimini yaptıktan sonra çalıştıracağız. Evet akşam oldu ve artık son aşamalardayız. Kontağı aç kapa yap. Bir daha aç kapa yap. Direksiyonu şöyle topla be. Topla. Tamam bir daha topla. Topla düz duruyor mu? Ha topla. Aç kontağı. Kapat. Aç bekle. Kızdırma sönene kadar bekle. Mazot filtremiz yeni değiştiği için mazotun Dolması dolması lazım. lazım. Basıyorum usta. Bas. Tabii enjektörler boş arkadaşlar. Bundan dolayı Bas kerkiniyor. marşa. Gayet normal.
Akümüz bitti. Basa basa şöyle bir cihaz var. Akümüz bitti de sen bunu getiriyorsun, ben bunu getiriyorum. Ne olacak? O senin biraz şeyin usta, cahiliyet döneminden kalma. Ben buna devre. inanmıyorum. Bakacağız. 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 Akü bitti. Şimdi Bak burada lan. tabi bekle. 12 volt 1000 amper veriyor. Şarjı da yarı konumda. Şöyle göstereyim birazdan çıkınca. Havasını aldık, bas marşa. Gol! Gol! Anam babam be gol! İlk seferde duman atması gayet normal ama atmıyor. Çünkü pistonlar yağlandı vesaire. Ekranda herhangi bir arıza lambası yanabilir şu an için. Hava akış takılı değil, yanıyor mu? Şöyle bir tane araba bir tane anahtar işareti var. Tamam, normal, bakacağız. Çalışmasına bakalım. Ya basmıyordu, ne oldu? Utandırdı beni. Utandırdı mı? Tamam, alabiliriz onu. Yok, gerek yok. Onu al onu. Sesi ama gayet güzel usta. Aracın sesi. Şüphemiz yok ondan elhamdülillah. Hafif gaz ver. Yok yok. Hafif diyorum, çocuk 5000 devir 6000 devir çeviriyor ya. Basma, tamam. Oğlum motor yeni yapılmış. 6000 5000 devir çevrilir mi? Yok abi ya. Çevrilmez. Ortadan